Bismillahirrahmanirrahim. Wala khiyara fil ibra'i wan nikahi wal hibati bila sawabin li annaha laysat bai'an. Wal haditsu warada fil bai'i. Wa kadza dzatu tsawabi wa syuf'ati wal ijazati wal musaqati was sadaqi fil asahi fil masailil khamsi. Li annaha la tusamma bai'an. Wa tsani yatsbutu fiha bi annal hibata bi tsawabin fil ma'na bai'un. Fil ma'na bai'un, wa syafi'u fil ma'na mushtari lahu raddu bil aibi, wal ijaratu bai'un lil manafi'i, wal musaqatu qaribun minhu. Minha. Was sadaqu aqdun iwadin, fa in fusikha wajaba mahrul misli wa mithlu iwadul khul'i, fala khiyara fihi wala fil hawalati alal asahi, qalal Qaffal, wa taifatun al khilaf fil ijarah fi ijaratil aini, wa amma ijaratu dhimmati fa yathbutu fihal khiyaru qat'an kasalami. Dan hanjeuet geuyue pada ibra. Ibra adalah ihlal dain, peuhaleue utang. Ibra dain, peuleupah utang, yaitu peuleueh, peubebas, peunghapusan piutang. Istilah nyan peue kheun ekonomi jinoe, peunghapusan piutang, peunghapusan utang piutang. Jadi, sampôh utang. Nyoe hanjeuet geuyue. Bak nikah, hanjeuet geuyue. Luéh lé meudua malam. Nikah hase. Dan bak hibah, nyoe pun hanjeuet geuyue. Tapi hibah bila sawabin, hibah hana balasan. Sawab balasan. Nyoe lôn hibah nyoe keudroe, hibah nyan keu lôn cit. Tajak tanyoe bak ureuëng, geujak ureuëng glé, bak ureuëng meulaôt. Geuhibah boh reuteuek keu gobnyan, geuhibah eungkôt ureuëng meulaôt, lé ureuëng glé, lé ureuëng laôt, geuhibah eungkôt keu gobnyan. Gobnyan geuhibah boh reuteuek keudeh. Hibah muqabalah ataupun hibah bisawab. Jadi, asai ka geujak sabe geuhibah boh reuteuek. Asai ka trok gobnyan, tanyoe sabe tajok eungkôt. Nyan hibah-hibah lagée nyan, hijah ka meuadat lagée nyan. Jak ba woe puwoe. Jak geuba kueh. Ha. Watée geuwoe, pasoe lam pruet kueh saka, kan? Ha, nyan ka hibah-hibah lagée nyan. Nyan hibah bisawab kheun, kawan-kawan. Nyan wajéb nyan. Wajéb. Ha, meunyoe ka meuadat lagée nyan, ka wajéb al-adatu muhakkamah, muhakkamah, ya, ka meuadat lagée nyan, wajéb. Bék tanyoe tapeusoh peuleueh gob, ya. Ha, beutôi-beutôi meunan, ya, jak beutôi-beutôi, ya. Termasuk kewajiban. Nikah hana, nikah bila sawab. Cit nikah na mukabalah ngon jeulamé, hana taseubut wajéb miseul. Hana surah nikah bila sawabin. Hibah nyang nan bila sawabin. Nikah wajéb mukabalah jih. Nyoe ka hana taseubut wajéb jeulamé miseul. Ataupun bateue taseubut, nyan pun wajéb jeulamé miseul. Maka hana peungaruh, meunyoe nikah hana peungaruh jeulamé. Ngon péng sabu-sabu jeuet meukawen, sah nikah. Cuma han sah jeulamé. Bila tatain jeulamé nyan, ka keuh wajéb jeulamé miseul, han sah. Han sah tatain ngon jeulamé péng sabu-sabu nyoe, ngon péng nyoe, lôn meunikah ngon méuh nyoe, méuh tabloe ngon hareuga sabu-sabu nyan, hana sah nikah. Ha, hana sah nikah. Hana sah jeulamé nyan. Jadi wajéb jeulamé miseul. Tapi meunyoe lam zimah tabayeue ngon atra nyan, hana sah bayeue. Ngon nikah jih, nikah lhée boh. Meunyoe apabila tatain, nyan han sah keu jeulamé, wajéb jeulamé miseul, jeulamé musamma hana sah. Jadi nikah na peungaruh jih. Masalah jeulamé, meukawen ngon péng sabu-sabu, masalah jeulamé, meukawen péng tacue, masalah jeulamé, meukawen ngon imitasi. Méuh taceureulob, tapeugah méuh, ha? Nyoe nikah hana sah, hana peungaruh. Tab sah nikah. Nikah sah. Cuma masalah jih jeulamé. Meunyoe miseue jih nyang taba geutanyoe, mita si jeulamé palsu, peureulée kheun palsu. Tameunikah ngon jeulamé nyoe takheun lam nikah. Tatain ngon nyan. Nyan han sah tain, han sah musamma, di wajéb jeulamé miseue. Tameunikah lam zimah tanyoe 10 manyam, tajok nyan. Nyan musamma sah, bayeue hana sah. Ya, dalam arti, tanyoe mantong mutang, payah bayeue jeulamé miseue. Ha, payah bayeue méuh laén 10 manyam, hanjeuet nyan. Meunan treuk péng sabu-sabu. Nyan nikah. Meunyoe hibah, nyan pun hanjeuet keu. Ha, bila sawabin, tapi hibah nyan hibah nyang hana balasan. Seudeukah. Bahkan, li'annaha laisat bai'an, karena man lhèe boh nyan kon peubloe. Sedangkan hadis nyang datang bak peubloe. Ha, i masalah keu nyoe masalah pihak pilihan dalam watèe ka lheueh akad. Nyoe adalah teumasok saboh buet nyang meuringankan. Jadi, pat nyang ka warid inan harôh tajalankan. Teuma lam bab rukhsah mungkin. Dalam bab rukhsah, tapi hal makfuah na. Seharôh jih, meunyoe ka lheueh tabloe, han jeuet lé gugat kan? Tapi geubri hak pilihan. Karena hajat. Jadi, maka pat nyang ka warid sinan, bak nyang laén hanjeuet. Wa kadza dzatu sawabi, dan meunan cit bak hibah nyang mempunyai balasan, dan bak langgeh, dan bak sewa menyewa, dan bak peupah seumipu, dan bak jeulamé meunurot peundapat sah. Nyoe nikah inong takhiar. Jadeh hana neupeujadeh nikah. Ha, nyoe meudua malam dong. Nyan sikap ka batal. Keunan dua malam. Ada hana taéh, hanjeuet tikieue. Apalagi ka tawoe, ha? Dua malam lalu lumpoe lé. Nikah ka lheueh, nyan hana dibatalkan nikah. Nikah. Tapi meunyoe apabila bak jeulamé khilaf, saban bak seumibu, bak ijarah, bak langgeh, bak nikah nyang na balasan. Pakriban meunurot peundapat sah saban lagèe nyan, itu han sah cit. Hibah bunoe, nyoe. Lôn kalon ilèe lôn woe keudeh, meunyoe jadeh treuk lôn pulang. Kadang-kadang hana peujadeh treuk lôn pulang eungkot nyoe, lôn cok pulang, lôn pulang eungkot nyoe, lôn cok pulang barô teuk. Bunoe taba barô teuk bak ureueng, taba barô teuk tajak bak ureueng laôt. Ureueng binéh laôt. Trok keudeh ka lheueh taba barô teuk. Ka geujok boh iték geutanyoe, ka geujok eungkot geutanyoe, kheun treuk nyoe meunyoe hana lôn peujadeh, lôn pulang, lôn cok pulang barô teuk, lôn pulang boh iték droe. Nyan hanjeuet, hanjeuet keudeh. Meunyoe hibah bisawab, ka lheueh jok, ka lheueh jok barô teuk tanyoe keudeh, ka geujok eungkot tanyoe, nyan hana pat gugat lé, hana pat tuka lé. Sabab hana akad bloe inan. Peue nyang tadugat. Óh lheueh nyan cit langgeh. Geutanyoe na kongsi saboh lampôh ngon gob. Ka jipeubloe lampôh nyan lé gob. Hana peue haba tanyoe. Ya bloe pulang, padit neubloe lampôh jih? Hai, 100 juta. Nyan lampôh kongsi ngon lôn. Ha. Tapi langgeh lam mazhab tanyoe nyang kongsi, kongsi. Mana kongsi cuyuek, hana meuri bagian. Kon saboh lampôh siblah sapo nyan ka meuri bagian, mujawir kheun lam basa jih. Ha, lampôh sipageue ngon tanyoe, nyan mujawir. Nyoe lampôh saboh lampôh dua laju. Nyan nyang jeuet langgeh lam mazhab tanyoe, mazhab Syafi'i. Oh, hanjeuet, nyan lampôh nyan kongsi ngon lôn. Jadi bagian gobnyan lôn bloe pulang keu lôn. Padub bloe 100 juta, cok 100 juta. Tapi nyoe bunoe lôn kalon lé, meunyoe jadeh lagi, mana jadeh hana pun, nyan hanjeuet bateue lé, meunyoe ka lheueh jok péng lagi, ka hanjeuet bateue, meunurot peundapat muktamad. Nyang mana jih hanjeuet ibra, hanjeuet khiyar bak langgeh. Ijarah meunan cit sewa menyewa. Sekali peugah akad, jadi batalkan akad. Gitu, wah. Musaqah, meunan cit irak tibu, tapeugah akad 1000, 1000 bak anggor, 1000 bak kurma, keulapa sawét na tu. Kurma ngon anggor sagai musaqah, lagèe na. Ha, nyang meupeugah akad jih ka lazem laju. Laju bateue lé. Wa sadaq dan jeulamèe, jeulamèe geubunoe cit. Nyang jok nyoe dari jeulamèe, singoh lôn kalon nyan jih lôn pulang meuh. Lôn pulang nyan lôn jok laén. Ha, hanjeuet, hanjeuet lé pulang. Ka lazem lé tajok nyoe, meunurot peundapat asah. Pat kuat peundapat nyan, man lhèe boh masalah. Masalah hibah bisawab, hibah bila sawab, ittifaq. Hibah bisawab, langgeh, ijarah, musaqah dan jeulamèe. Boh-boh masalah meunurot peundapat asah. Asah lé takhiya. Liannaha la tusamma bai'an, karena kelima-lima tersebut tidak dinamakan akan jual beli. Sedangkan hadis datang bak jual beli lagèe bunoe cit. Tapi pendapat muqabil asah kala laén. Wasani yasbutu fiha. Lianna hibata bifawatin fil ma'na bai'un. Bisawabin fi ma'na bai'un. Pendapat sani sebut bak meulimong boh nyan. Sebut khiyar bak meulimong boh nyan. Sebutlah khiyar bak meulimong boh nyan, jeuet pilihan, jeuet tabatalkan. Pakon? Karena hibah deungon na geulantoe nyan makna jual beli. Peue makna jual beli? Bila tapuwoe keu rumoh eungkôt, ka jok eungkôt brok jeuet talakèe pulang keu beureuteuk geutanyoe bunoe. Nyan ka salah itu. Peue eungkôt brok jok keu pulang beureuteuk tu. Jok pulang boh reuteuek. Nyan jeuet peubateue deungon aéb, ah. Bak makna bèk, jeuet peubateue deungon aéb. Tapi khilaf syarat, khilaf khiyar han jeuet. Syarat pun, khiyar syarat han jeuet. Khiyar aéb han berlaku. Oh, khiyar aéb han jeuet cit, ha? Han jeuet. Bak hibah bisawab han jeuet cit. Bak takali tabloe. Bak makna bloe. Nyang kheun, ha, meunyoe bak makna jual beli lantaran gobnyan ka geujok geutanyoe lantaran wajéb. Geutanyoe wajéb tajok gobnyan. Hana trok keunan, hana geuharga abéh. Bak luzum mantong, bak luzum lagèe ka adat. Ha. Maka inan geukheun hibah bisawab, maka hana peugöt akad dan hana peugöt jumlah. Ha, jumlah nyang ka bri bak adat igob padum na, adat seutôt. Ha, meunyoe geubla 2 kilo boh reuteuek biasa geujok meusaboh eungkôt surée ka. Ha, ka lagèe nyan jih sukot adat. Nyan huköm adat, jameun kon al adat muhkamah. Meubak tanyoe hana adat that beudé. Ka hana jeuet lé tahuköm. Na tajak meunan, na tabah, na geuboh, na tabi, na geubi. Tapi nyang bak matra barô nyang meuadat. Meunyoe ka geujak geuba peue? Geuba kueh, enteuk ka boh musaka. Ha, nyan ka bi. Ataupun ka bupèng. Nyan hibah bisawab nyan beutôi. Atau adat-adat matra barô nyan hibah bisawab. Kiban? Ha, nyan adat cit. Nyan kon hibah bisawab nyan. Nyan adat muhkamah wajéb dipeugah. Tapi gadoh jadi. Cok pulang gadoh. Ya. Sani muktamad berarti bak Qalubi, ya. Ya, keu nasah indah. Sinoe, bak masalah nyoe, ya, bak bisawab nyoe. Hanjeuet keu yue sinan, nyan memang, ya. Jalaluddin Mahdi hana peugah lom. Nyang keu sabab ilat jih fil makna bai'un, karena jual beli cit ka rugoe. Rugoe. Apa nyang meukeusut geutanyoe beuna tuka tamah. Wa syafi' tukang langgeh bak makna bermula si mustari beginya tukang langgeh, itu termasuk rad bil aibi. Ya. Alasan nyang jeuet keu bak nyoe, katakanlah alasan ilée inoe kuat mungkin, inoe nyang jeuet keu kuat pendapat sani. Alasan nyang pertama, lantaran hibah meunyoe na tuka tamah nyoe saban lagée huköm bloe peubloe. Watée saban lagée huköm bloe, ubé na berlaku huköm bloe peubloe. Ka kheueh hadis nyang datang bak bai' nyoe makna bai' cit, bai' fil makna. Ka saboh alasan sani. Nyang keudua, langgeh pada makna bermula mustari. Baginya atra nyang dilanggeh itu termasuk rad bil aibi. Dah rad bil aibi. Tapeubloe atra kongsi. Jadi na kongsi, ayo pikira. Kon milék droe mantong, payah meukuat, dari tabloe barang nyan. Umat tanyoe ka troh cari. Ka troh cari, berarti barang nyan adalah kongsi dua. Berarti na kongsi nyoe termasuk aib. Jadi ureuëng bloe nyan geupulang barang nyan keu si syarik keu peue? Keu ureuëng langgeh, keu si syafie'. Itu mustari baginya, ha. Wa syafi'u, dan bermula ureuëng langgeh pada makna si mustari. Ya, ka beutôi. Bermula ureuëng langgeh pada makna si mustari, gata surah bunoe. Nyang baginya si mustari jeuet, nyang baginya ureuëng langgeh jeuet rad deungon aib. Ya, sabab mustari ka jeuet rad bagi aib, ureuëng langgeh berarti jeuet rad bagi aib, berarti teubok kira cit. Ya. Ureuëng langgeh bak makna geutanyoe bloe cit. Sabab ureuëng langgeh ka geujok péng cit, teuma geubloe kon bak ureuëng peubloe. Geubloe lé ureuëng langgeh bak ureuëng bloe phon. Jadi lagée gobnyan lheueh geubloe bak ureuëng bloe, meunyoe ka aib jeuet keumbalikan. Jadi meunyoe jeuet keumbalikan bil aibi, bak khia-khia laén jeuet cit. Nyang meunan kiah jih. Sedangkan alasan bak ijarah, ijarah kan bloe manfaat cit. Ha, ijarah bai', sehingga wajéb tijarah bak ijarah, kita peugah kan. Ha, ureuëng sewa bloe moto, sewa rental mobil kan wajéb tijarah, wajéb takeu tijarah lantaran nyan manfaat, manfaat mal peugah. Ha, termasuk qalbul mali nyan. Termasuk bolak-balik harta. Nyang keukuat dalil, wal musaqah qaribun minha, sedangkan akad musaqah nyoe mendekati daripada akad ijarah. Namanya musaqah sebenarnya ijarah cit, cuma ijarah hana maklum ongkoh, peue cit ongkoh jih nisbah. Jadi bahagian tu, padum puasa. Jadi nyang jeuet bahagian nyang keuh bak musaqah ngon bak beutôi-beutôi mudarabah. Dua boh bagian nyang diizinkan nisbah. Jadi hana maklum ujrah jih. Maklum nisbah ujrah jih hana maklum in. Meunyoe laén mandum maklum. Nyang mita péng keu meuseujid, nyan wajéb ta'yin padum ongkoh siuroe. Hanjeuet padum bahagian. 30%, 20% hanjeuet. Nyang geutanyoe ka lheueh pakék keu anu. Ata kamoe harus pelajari sebenarnya. Nah, le buet-buet tanyoe nyang buet meu-eu, dayah, le ka buet meu-eu ya. Jeuet murit minta sumbangan bagi 10%, jeuet 20% je. Itu tidak dibenarkan. Dan bahkan akad-akad laén hanjeuet. Meunyoe cuma meunyoe akad pribadi, yue na mahal, meunyoe akad lagée dayah, meuseujid hana mahal izin, hana mahal ihlal gitu. Atau kiban ihlal, secara umum. Meunyoe akad pribadi jeuet lagée mudarabah bak leumo. Inoe kan mudarabah bak leumo kan maklum, ka biasa inoe. Mudarabah arti bagi dua laba leumo kan. Tabloe leumo trok bak satu, yum leumo, tabloe 5 juta. Dara jeuet siat, nyan keudeh mak meugang keu koh padum jeuet leumo 8 juta. Berarti bagi dua jeuet 1 juta siteungoh. Meunyoe 7 juta, 1 juta sapo kan? Nyan hanjeuet geuh nyan. Lantaran hana maklum ujrah. Han sah meudua laba bak leumo, han sah meudua laba bak manok, han sah meudua laba bak kaméng, han sah meudua laba bak blang lom. Bak blang inoe ka maklum cit geutanyoe. Dalam mazhab Syafi'i hanjeuet cit. Muzaraah kheun. Jadi, bijéh bak ureuëng ngamel, lalu nyan watée akhé padé bagi limong. Saboh ureuëng po tanoh, Peuet boh keu ureuëng po. Nyan han jeuet nyan. Mandum han jeuet. Le that nyang tapeubuet mandum meuteurah han jeuet. Cuma meunyoe dasar pribadi jeuet tapeuhaleue. Mana tapeuhaleue? Meunyoe leubeh asoe tanoh lôn, lôn peuidin keu droe. Meunyoe leubeh buet droe, lôn peuidin keu lôn. Umpama nyan tanoh biasa ujrah item sewa lé gob miseue jih mang naleh. Meurumpok padé watée geubagi kasih gunca kan. Ha. Berarti ka leubeh ata samel kan? Nyang leubeh ata droe neublang keu lôn. Tapi kadang-kadang hana jeuet padé. Meunyoe geusewa harôh limong naleh. Tapi bagi limong antara limong naleh meurumpok pasti naleh keunoe. Berarti leubeh ata tanyoe pun taidin keu gob. Jadi watée leubeh ata gobnyan taidin keu tanyoe, watée leubeh ata tanyoe taidin gobnyan, nyan baru jeuet mudharabah. Jadi jih harus na ihlal istilah jih pada ujung-ujungnya. Leumo meunan cit, jok leumo bak gob nyan payah mumat jaroe watée ka lheueh peubloe leumo. Mumat jaroe. Leubeh buet droe neupeudin keu lôn, leubeh hareuta lôn neupeudin keu droe. Jeuet keu nyan. Seuet ka sareh. Hana masalah lé. Ini sabab akad lagée rukun, akad lagée han sah bunoe. Ha, cuma paling-paling dosa ubit akad ngon akad fasik kan? Akad fasik nyan dosa ubit. Dan namun efek jih hana pada ata nyang tapajoh, hana hareuem ata nyang tapajoh, kan peureulée ihlal. Nyan Nabi lôn peugah. Jadi nyang na mudharabah tok bak tijarah. Tijarah nyan pih nyang buet jih hanya lipat sipat ngon pasoe. Han jeuet nyang buet jih leubeh brat lagée warong bu, warong nasi, warong kopi. Nyang le buet samel. Nyoe han jeuet peugah mudharabah. Geutanyoe warong kupi pih mudharabah kan? Bak warong bu pih mudharabah. Bak bank jih ka tajang ka lati ya. Bak bank. Bank ibu na mantong ya mudharabah bak bank dari mana lo. Gimana? Nggih mudharabah bak bank, makna mudharabah bak bank bloe peubloe cok laba, ha? Laén lom, kan mudharabah meudua laba. Meudua laba pih na. Ha, tapi meudua laba jih. Laba bak pu kheun nyoe bak bank. Laba bak buku perhitungan. Nyoe dit na modal, nyoe barang na meukat, padit neubloe pangkai, padit laba, dit noe laba lam sibuleuen bagi ju dua. Berarti wajéb neubayeue keu lôn sekian, nyan kon laba keu nyan. Ha. Ka tacok laba, ka tapeusewa péng. Ha, nyan laén ceurita lom. Makna mudharabah nyoe meudua laba. Nyang jeuet meudua laba bak tijarah nyang buet jih hana meuleubihi adat. Lagée bak meukat ija, lipat, buka, lipat, peudeuh, pasoe-pasoe lom. Peubloe nyang keu nyan buet. Kantong, sukat, lipat sukat. Tapi bak buet nyang le lagée payah magun bak warong kopi. Nyang buet samel nyang le lagée nyoe, nyoe han sah mudharabah. Maka warong bu, warong kopi, kafe, kafe warong kopi cit mandum kan. Peugöt ruti. Nyoe han sah mudharabah, han sah bagi laba. Teutap harôh ujrah muayyan, padub ongkoh tu, padub gaji sibuleuen, padub gaji siuroe, padub gaji sijeuem. Nyan ban gaji. Maka dalam hal nyan, watée kheun, bukheun, musaqah. Akad musaqah nyoe qaribun minha, mendekati ijarah. Memang akad musaqah si ijarah. Tetapi ijarah nyang ka geuizinkan hana maklum ongkoh. Hana maklum muayyan ongkoh jih, kon ongkoh 1 juta, 2 juta per bulan. Peue cit dari hasil. Nyan saboh geubi. Bak 1000 aneuk kurma ngon 1000 boh anggor. Kan meusikon 1000 mantong nyan. Sebenarnya musaqah itu mengurus dari 1000 peukawen, ya, penyuntingan. Jadi kurma meuhana menyunting hai muboh. Mie muboh ngon atai sunting di ticem, cuma meunan-meunan boh jih. Mie kurma jeuet keudroe kan. Mie na jak ticem keudeh bak boh agam, kebetulan jak jidong bak boh inong tu, ka keunong atau boh agam bak boh inong, ka jeuet ka muboh kurma. Nyan na, tapi hana maksimal. Nyang maksimal 1000 ureueng. Geucok mu agam geuba bak mu inong, geuyok-yok, yok-yok, nyang ka teuka tu'oh keudroe, ureueng nyang ka tu'oh tanyoe hana tu'oh kan. Geuyue keuruma laju peula aju lé keudeh pih hana teuboh. Geupreh bak lingong, di lé langong, teuboh. Hana taturi, takosok-kosok geutanyoe, pih teuboh jih. Maka sinan bak keuruma hajat that. Lantaran pakon hajat geupeugah, lantaran na ureuëng modal bak keuruma, tapi hana geutuoh peumuboh. Tapi na ureuëng nyang carông peumuboh hana modal. Maka geupeusapat treuk ureuëng nyang na modal ngon ureuëng carông peumuboh boh keuruma untuk geupeugöt musaqa. Dan bila geuteuntukan gaji pun hana muayyan, kadang-kadang leubeh, mungken leubeh carông gobnyan. Na hak geupajoh leubeh gobnyan, maka geuidhin geuh untuk peugöt nisbah. Ha, bak nyoe sabab brat buet, brok peumuboh boh keuruma, peumuboh boh anggor, ya, brat buet. Ha, maka geuidhin nyang inan. Idhin dua pat khusus. Bak tijarah seperti, bak tijarah leubeh payah lom kan? Kan leubeh sulet lom untuk na péng, tapeukat péng ngon péng. Nyang biasa tapeukat péng ngon péng habéh péng. Tapi tapeukat péng ngon péng, meurumpok péng. Ha, nyan payah sulet. Jadi, bak tijarah na ilmu tersendiri, bak musaqah na ilmu tersendiri. Baik bak anggor dan bak kurma nyang na, meunyoe laén hana. Maka di sinoe geuidinkan nisbah. Mana nisbah geuidinkan persen. Pat laén hana datang persen bak syarak. Atau hana datang persen bak syarak, maka hanjeuet persen. Ka lagoe lagée teujadi meunan, bak leumo, bak manok meudua laba, bak udeueng meudua laba, bak mudôh meudua laba, bak dumpeue beh na buet mandum meudua laba, bak keumuko na meudua, musyarakah. Ha? Nyan ujong jih payah ihlal. Mana jih payah izin, meuizin. Payah reda meureda. Supaya walau dosa deungon akad nyang fasid, namun akibat pajoh ata gob ha? Hana. Bila kana tapeuizin. Meunyoe lapai, izin terhadap lapai. Hai teuma jaroe pun mah kan? Tadi tajuk. Tapi meunyoe ka izin latée nyang ka. Meunyoe ka izin latée ka. Cuma tanyoe hana teupeu na izin meunyoe gohlom na lapai. Si, hana meucéh dak beucue tanyoe, taniet seudeukah treuk, hana desya ideh ti jih, ya. Hana hareuem deh pajoh. Dak icue ya, hana teupeu, hana teupeu jih tanyoe hana desya. Jih tak payah tobat. Jih tak payah tobat. Jadi, leubeh buet tanyoe teutap payah lakée idin. Sabab hana teuntée lagi. Izin mana watée kheun ihlal nyan izin saré. Baru jeuet taiktimat, taiktimat geutanyoe hana izin. Jadi geutanyoe mantong hak wajéb tabayeue meunyoe leubeh ata jih bila hana jeulaih idin. Mam meunyoe takira-kira leubeh ata geutanyoe, tapi idin ju keu jih nyan masalah lé. Karena takira-kira mudharabah nyoe cit leubeh ata tanyoe tapi. Ha. Payah, payah, payah lapai tasreh. Sabab ata nyang hanjeuet, ata nyang ka geutamkan. Jadi adat muhkamah lagée ata bunoe tapeugah, hana nyang geutam. Hibah bisawab. Hibah bisawab. Kan hana geutam. Geutanyoe tajok barang keu gob, i gob ibi barang keu geutanyoe, ibalah atawa kon ata geutam. Nyan meunyoe ka beurlaku adat lagée nyan, ka beurlaku adat lagée nyan, nyan ka jeuet keu huköm. Berarti makna jih ka wajéb, ka wajéb tabalah. Walau huköm jih wajéb min haitsu wajéb balah mantong, hana muayyan min haitsu kadar musamma nyoe jih hana. Asai ka na balah mantong. Ya, tajak bak gob, i gob na ijak tanyoe iba kado, tanyoe tajak bak gob, taba kado cit. Lagée bunoe peugah. Tapi meunan pajoh bu kan. Hana ibi bu. Adakala kon bi bu, kon bu, ya. Jak meuadat. Kon bu, kon bu nyan. Sabab i gobnyan watée geujak geuba lé geutanyoe. Geutanyoe, ha, tajak taba lé gobnyan, hana tapajoh bu lé. Keu meuadat bu-bu. Ha, sehingga nyan na geupeugah bab lam yanah, bab peugah masalah meukhauri keunan, meukhauri seulujoh nyoe jih. Tapi meunyoe ka meuadat di gampông nyan, diundang, ha, geutanyoe pih tapeugah gaya jih. Ka geupeupoh bak kado. Jadi dalam hal atra nyang ka geularang, hanjeuet peugét ujrah apabila hana ta'yin yum, hana ta'yin ujrah, hanjeuet peugét ijarah apabila tanyoe ka geuadat. Jadi meunyoe ka adat hana beurlaku lé idin, hana beurlaku lé peue. Meunyoe ka geularang, meunyoe ka datang syarat, hana beurlaku adat. Cuma na bab-bab bukon mu'atah, adat mu'atah. Ha, mu'atah. Nyan ka geuidinkan ubé kadar atra nyang keubutuhan seuhari-hari. Geuié saboh glah. Ié saboh glah, peue kheun, eungkôt saboh tumpôk, breueh siarée kan, padahai hari nyan. Nyan ka geuidinkan mu'atah, nyan pun khilaf. Lantaran bak bék nyoe geusyarat beuna afai, maka inan na geupeugah hana beurlaku adat. Tetapi, ya, meunyoe bak atra nyang keubutuhan sehari-hari ka geuidinkan adat. Inan sabab khilaf cit, sabab ka bak akad, bak bék ka geupeugah akad. Maka adat muhkamah jih bila geutanyoe tatamong lam keudè kupi, bôh ié saboh kheun. Bôh ié saboh. Tajép beutôi. Ha, kan tajép ié nyan. Kan? Nyan wajéb tabayeue. Sabab bunoe walaupun ureuëng po keudè peudapat, ureuëng po keudè peudapat kan? Ureuëng po, ya ié. Peue ié? Kupi. Peue lom boh? Teh. Ureuëng po, boh teh, tajép aju dah. Teubiet aju. Hai, kalian bri péng ko. Hai, bunoe, droeneuh boh ié lah, droeneuh nyang. Nyan hanjeuet. Hanjeuet sabab pakon? Sabab adat muhkamah kheun. Jadi, nyan bak keudè kupi nyan, tajép ié nyan adat bayeue. Ka saboh. Saboh treuk, ya geupeugah. Tajak bak keudè kupi, di geuboh ié, mam rhot glah beukah hana tasajam. Tasajam, payah bayeue glah-glah. Meunyoe hana, meunyoe tajak taphok, payah bayeue glah-glah. Meunyoe hana tasajam, ka beukah glah. Nyan wajéb ié bayeue, glah hana. Tajak bak saboh rumoh, dah ié saboh glah. Geujok. Glah. Mam rhot bayeue glah. Nyan wajéb glah tabayeue, ié hana. Sabab adat. Nyan kon bisa su adat lé. Nyang adat nyang geupeugah, barang nyang geubri nyoe teumpat jih pinjam. Barang nyang tabloe teumpat jih sewa. Nyan kon masalah adat lé. Barang nyang geubri teumpat jih pinjam. Ié pré. Teumpat jih pinjam. Ha. Beureuloh gadôh tapinjam bak jaroe geutanyoe, wajéb tabayeue ayat damanah kheun. Rhot glah, wajéb tabayeue ayat damanah. Cuman, nyoe hana tasaja, ha, hana meutadi, hana meutadi. Wajéb bayeue. Hana meutadi wajéb bayeue. Hana meutadi leubeh lom, hana meutadi wajéb bayeue. Tapi meunyoe ié tabloe nyang glah sewa. Watée geupeubloe ié geutanyoe, nyan berarti ka na sewa-sewa glah. Nyang keujeuet mungken neupajoh bu bak warong ka leubeh meuhai daripada neubloe bungkôh kan. Bloe bungkôh yue boh sagai. Bak warong koh rhah pingan. Oh, sewa pingan nyang koh rhah. Jadi nyan mandum sewa nyan. Jadi atra tasewa geutanyoe yat amanah. Nyang kon tasaja. Teutap hana payah bayeue. Hana meutadi, kecuali ka taphok, ka taphok nyan bayeue. Hana meutadi keu. Nyan keuh mu'atah kan. Arti dalam kadar ié saboh glah, hai kupi kon saboh-saboh drom dak bloe. Meunyoe na bloe khauri hanjeuet. Peugah-peugah akad. Nyan masalah jeuet saboh glah nyan. Eungkôt saboh eungkôt, eungkôt saboh tumpôk, eungkôt siarée. Nyan kheun jinéh asya nyang lagée nyan, jinéh atra keubutuhan syariah nyan geuizinkan lé syarak mu'atah, maknanya hana akad. Cuman payah bayeue lantaran berlaku hukum adat. Berarti watèe ka akad hana akad, hana payah bayeue. Nyang inan, nyang inan. Jadi akad hukum adat keudeh. Nyang ka geuidhin hana peugöt akad. Tapi payah bayeue péng. Hana peugöt akad bukan payah péng karena berlaku adat. Nah, ini. Kiban? Nyang keuh nyang geupeugah lam kitab-kitab fikah atra kebutuhan sehari. Atra kebutuhan sehari-hari. Breueh biasa tanyoe kan siaré lah. Tapi ka limong aré, ka peuet aré breueh nyan jeuet lé kadang. Kon, nyang keuh nyan. Ka tabloe saboh umpan kadang nyan jeuet lé. Atra kebutuhan sehari-hari bak adat geubloe, miseue jih breueh beh tapajoh siaré lah siuroe. Nyang keuh beh siaré breueh nyang jeuet. Neubloe peuet uroe, peuet aré, ka payah tapeugah, ka payah tapeugah akad. Jadi hana geupeugah baru. Meunoe, meunyoe geukheun alasan penguruf, meunyoe geukheun alasan uruf ataupun kadar kebutuhan sehari-hari, hana muayyan. Maksud droeneuh beuna ka 100 ribèe, meunan kan? Nyan hana. Bah takheun sekitar 100 ribèe lah siuroe. Nyan ban. Ataupun saboh akad sekitar 50 ribèe saboh akad. Hai siaré breueh 20 ribèe, ya? Ha. Sekitar harga 20 ribèe lah saboh akad. Untuk tatentukan 20 ribèe hana kitab, saboh kheun kebutuhan kheun. Ha. Ini nyang biasa tabloe untuk sép siuroe padum, sigoe bloe padum dah. 50? Ha, keu 50 ribèe. Ha, keu lagèe nyan. Kadang barang droe laén gob, ka laén lom. Tajak u Amerika, ka laén lom, jih dolar sama. Nanti 50 ribèe. 50 ribèe kèh meurumpok idéh. Jadi hana geubatah yum lantaran beda kampung, beda daerah, beda kebutuhan, beda ureueng, maka beda kebutuhan hari-hari. Beda harga kebutuhan hari-hari. Nyan kali ka lewat teuma bab nyan. Nyoe keuh teungoh takalon alasan mandum kan? Wal musaqah qaribun minha, nyan na tanyong cit. Was sadaqu aqdu iwadin, akad nyang mempunyai iwad cit. Dan akad bak peugah jeulamèe. Jeulamèe segitu, segitu, segitu. Neupeunikah aneuk droe, ya geupisahkan, tapi dalam sigoe akad geupisahkan akad nikah, akad jeulamèe. Lôn peunikah aneuk lôn keudroe deungon jeulamèe 10 manyam méuh. Ataupun ngon 10 manyam méuh nyan. Nah, ka taén méuh nyan. Nyan tunyok nyan keu jeulamèe nyoe akad sebagai iwad, iwad manfaat budhu. Fa in fusikha wajabal mahrul misli. Meunyoe tapasah, wajéb jeulamèe misil. Bila han tapeujadeh nyan, nyang misil jih na cit, berarti iwad, kheun iwad. Ha, jadi tatayen iwad nyang hana muayyan. Jeulamèe misil hana muayyan cit, hana meudum. Ha. Deungon ka meudum misil 10 manyam, 10 manyam taseubut, saboh Quran taseubut, nyoe iduek jih bak jeulamèe misil. Meunyoe tapeugah nyan hana sah, wajéb keudeh bak jeulamèe misil. Jadi keuh watèe hana sah jeulamèe, sigoe-goe untông lakoe, sigoe-goe untông peurumoh. Meunyoe bak jeulamèe, bu bak jeulamèe geupeumeu'ah, ha, jeulamèe keu teungku, bak teungku meukawen, peue jeulamèe saboh Quran droe jeuet. Nyoe ban pasah jeulamèe ka payah bayeue 12 manyam. Meunyoe nyoe teungku, jeulamèe saboh Quran. Meunikah teungku saboh Quran. Pasah Quran nyan. Han jeuet Quran nyoe keu jamé. Rot jeulamèe misil ka keu 12 manyam leuntông Quran. Meunan cit, meunyoe ureueng inong nyang meuhai jeulamèe, peuduek jeulamèe 25 manyam, ka tatem. Ha. Geudum geupasah jeulamèe nyan, wajéb 12 manyam tu jeulamèe misil. Nyan ka rugoe, ka rugoe linto ka? Ka rugoe barô ka? Nyan ka tahu jih. Nyan ban jih. Jadi sama dengan jih iwad. Sabab meunyoe geupasah wajéb jeulamèe misil. Meunan cit iwad khulu'. Maka oleh karenanya nyan fala khiyara fihi, nyan pakon. Wa mislu iwadul khulu'. Fa idza fusikha wassadaqu, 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 wassadaqu. Nyoe keupeue wassadaqu, ha? Aqdu iwadin, wa mislu iwadul khulu'. Berarti hana lé bak ilan, karena hibah bisawab bak makna bai' ka saboh. Syafi' bak makna musytari. Alasan tani. Wa misluhu iwadul khulu' li yathbutul khiyar li zauji faqat, li'annal bid'ah iku, iku. Wa mithluhu keudeh, oh, keudeh laén. Wa mithluhu untuk, wa mithluhu ka laén. Oh, na lé. Fa ibuka wajib nyan. Jadi nyan limong boh alasan nyan, sani nyang keujeuet wajéb khieu. Wajéb khieu. Peue dalam pendapat sani wajéb khieu. Sabab pakon? Sah khieu. Sabab nyan mandum bak huköm bloe peubloe. Akad iwad kira huköm bloe peubloe cit. Takhieu, meunyoe jeuet tapasah ka wajéb jeuleumae miseue. Pokok jih na jalan pasah. Watée na jalan pasah, seubutlah khiyar. Nyan dalil ureuëng nyan mandum. Dalil sani. Ha, dinoe hana geutarjeh kan? Meugeutarjeh bak ilat, na geutarjeh bak huköm, ataupun geutarjeh bak ilat tu hana geutarjeh bak huköm. Jeuet cit. Bak makna bai' memang kuat, bak makna bai', tetapi hana berlaku huköm lantaran hana geukheun bai' bak uruf tu kan, ka ilat kan. La tusamma bai'an urfan, walaupun bak makna bai'. Nyang khusus bak peusawat sagai, kon mandum. Kon mandum sa. Berlaku huköm bai' deh bah. Meunyoe bai' peusawat berlaku seluruh huköm bai'. Kon mandum, kon mandum, beri kon sani bak mandum, bahasa mantong. Nyoe nyang keuilat pih tanakot ngon huköm, ngon huköm, ngon huköm peue, ngon huköm hibah bisawab bak bab droe. Sabab sideh cit huköm berlaku, wayah jri pih huköm bai' aju. Berlaku huköm bai'. Jadi khieu berlaku bak jih. Nyoe khieu syarat, berlaku cit. Ya. Ya. Keu khilaf. Nyang jideh itifak, hibah bila sawabin nyan itifak, sepakat. Hei, keu kaza khilaf. Ha, fil asah, ya. Cuman peugah jih meusigoe, fil asahi, fi khamisah, fi masailil khamsi, ju bak limong boh masalah nyan. Ya. Laisa bai'an cit, tetapi meunyoe ka bai' sawab, ka na bri makna bai' jih. Ya, na di sani, ka lagée tajaweueb fi makna bai', inoe kuat sani. Sabab watée hibah bisawab, bab-bab droe sideh geupeugah adalah berlaku seluruh huköm bai'. Peue pasai khieu hana berlaku. Maka geutarjeh lé Nawawi geupeusapat saboh lam limong nyan, nyan bak saboh mantong nyang geupeuroleh lé Quryubi, ya. Ya, takalon Ibnu Hajar, ya. Meunoe, kon Quryubi nyang seubeunarnyoe. Quryubi kan hasyiah. Quryubi hasyiah. Ka teuntée ureuëng hasyiah nyoe, Muhsi nyoe, le ulama, le pu, le ka geukalon geumutalaah peundapat-peundapat ulama. Jadi, watée geukalon peundapat ulama-ulama nyang laén mandum, maka beurani gobnyan geutarjeh, geubalek tarjeh ngon Nawawi. Jadi, na sit peundapat dalam arti watée kheun peundapat Nawawi kuat, nyan keupada seuluruhnya. Na kadang-kadang peundapat Rafi'i leubeh kuat dari peundapat Nawawi. Dan na seuluruhnya peundapat ulama dudoe leubeh kuat dari peundapat-peundapat Nawawi. Nah, nyoe geukalon mandum ilat. Jadi, hanjeuet keu watée geupeugah Nawawi kuat nyoe, ubé na peue nyang peugah mandum nyan. Kon. Sehingga Pendapat Syafi'i pun na geufatwa lé ulama Syafi'i untuk beramal dengan pendapat nyang kon Syafi'i. Lagée masalah bagi zakeuet fitrah. Tabagi zakeuet fitrah sidroe teuh. Hana pendapat Syafi'i nyang beujeuet tabagi keu sidroe ureuëng, hana. Taneuk pendapat Syafi'i nyang jeuet tabagi sidroe ureuëng, hana. Tapi jeuet tabagi fitrah sidroe teuh jeuet. Maka geuijtihad lé para-para ulama nyang laén, walau hana pendapat Syafi'i untuk jitajok keu sidroe ureuëng, maka jeuet taberpegang bak pendapat mazhab nyang laén untuk jok keu sidroe ureuëng zakeuet fitrah. Aneuk miet nyang sidroe teuh. Jok keu teungku, jeuet. Karena inoe zakeuet fitrah jok keu sidroe. Nyan mandum kon mazhab Syafi'i nyan. Hana mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i trok padit limong boh sinèh, limong boh sinèh payah jok. Walau saré. Malantaran masyakkah oleh para ulama-ulama dudoe, si ulama dudoe, tapi ka jeuet. Nyang meunan cit di sinoe alasan Qulyubi nyang geukalon kuat sani lantaran mukhalafah ataupun menentang pendapat han seubut khiyar dengan peue nyang ka geupeugah bak bab hibah, di mana bak hibah bisawab berlaku seluruh hukum bai'. Peue pasai geupeuduek khiyar? Ka teunaku jih. Ya. Kebanyakan, kalau bah bunoe, kebanyakan, bukan seluruhnya. Watée kheun, meunyoe menentang Nawawi ngon Rafi'i, soe geucok Nawawi, kebanyakan nyan mandum nyan surah. Lagée Azhar, nah, lagée Azhar ngon pendapat ashab ngon pendapat Syafi'i. Bahkan na pendapat ashabil wujuh, wajhun dhaifun, kira-kira droe menentang ngon nas, tetapi geukuat pendapat na saboh-saboh jih. Ya, watée ka lheueh huköm. Jadi, kebanyakan, tarjih Nawawi lebih kuat daripada Rafi'i, nyan mandum meunan. Kebanyakan, qaul Azhar lebih kuat daripada muqabil. Ya. Peue saboh kon. Pendapat Syafi'i, lebih kuat pendapat Syafi'i daripada pendapat ashabil wujuh. Nyan kebanyakan. Nyang namun, bahkan kon pendapat Syafi'i pun. Pendapat po mazhab, yaitu Imam Syafi'i, dengan pendapat ashabil wujuh, na salah saboh treuk, saboh-saboh nyang kuat watée kalon min haitsu naqal ataupun tarjih pendapat Nawawi, pendapat ashabil wujuh, kon pendapat Syafi'i. Ya, pendapat jadid lebih kuat dari pendapat kadim. Na padit-padit boh masalah, kadim lebih kuat daripada jadid. Ya, jadi, watée kheun nyan kon seluruh, pada kebanyakan. Nyan mandum meunan. Pendapat jadid lebih kuat daripada pendapat kadim. Karena masalah mugreb kuat pendapat kadim. Masalah apa? Masalah jeuet puasa qadha. Jeuet taqadha puasa ahli waréh. Ya. Ureuëng tinggai puasa, qadha ahli waréh. Qadha ahli waréh. Nyan kuat pendapat kadim, ya. Kan. Ha, hibah na bayeue, berarti pendapat nyoe berarti jeuet kira. Ya. Meunyoe lam Ibnu Hajar, langsong Ibnu Hajar nyang tatakek. Qauluhu wa kadza dzatu sawab li'annaha la tusamma bai'an wal mu'tamad subutuhu fiha. Sebutnya kira bak nyang hibah bisawab. Walau qablal qadhi, walaupun tengok ka taba peue, baru teuk rumoh gobnyan. Takalon teuk hana mangat keuadaan lé tanyoe. Ka pulang baru teuk lôn keunan jadi. Gohlom geujok peue? Gohlom geujok nyan, gohlom geujok peue? Gohlom jok eungkot. Jih takira walau gohlom kabat. Ha, li'annaha bai'un haqiqiyun, bai' hakiki bak makna. Ha, jadi inoe geubalek-balek, berarti hana tiga. Berarti ka beutôi. Jadi hibah bisawab. Wa syuf'ah mal musarifah adalah syiksa makhudun minhu, wa ma syafi' fa lahu yabru tafsir wajib bi adillah kedai. Ijarah Isaidi anu ayah lam tamat dan lam sama bai'an wa difatun tamat. Ijarah tetap lagi mutamat di nozit. Wal musaqah wasadak lanu wa rumadah ma'anahu laisa bimaksud. Muawadah ghairu mahdah. Meunyoe sidak muamadah ghairu mahdah. Nyang kheun muamadah ghairu mahdah. Ha. Nyang kheun muamadah ghairu mahdah bila ka paket peue kheun. Ka tabateue. Ka tabateue kan jual beuli wajéb pulang mandum. Nyan nyang mahdah. Meunyoe muamadah mahdah, meunyoe tabateue akad, payah pulang mandum. Adapun jilamé, watée tabateue akad tateumaleuek, kan terpaksa habéh. Watée tamaleuek, watée ka tatinggalkan akad, wajéb jilamé siteungoh. Nyan maka kheun ghairu mahdah jih. Jadi kon iwat semata-mata, na iwat dan na ta'abbud di dalam iwat nyan. Jadi jok jilamé na min haitsu iwat manfaat budhu', na ta'abbud laén na tagiyue lam syarak. Geujok jilamé. Geuyue peugét akad jilamé, na ta'abbud syarak. Jadi nyang keujeuet watée tataleuek jih, payah bayeue siteungoh. Meunyoe muawadah semata-mata budhu', budhu' hana tamanfaat, ada taleuek-taleuek gohlom wata. Budhu' gohlom tamanfaat, tapi pakon wajéb siteungoh pulang, pakon hana wajéb mandum pulang. Berarti jih ghairu mahdah. Pun na syubhut ta'abbud. Na syubhut ibadah na. Jadi atra nyang ka geupeuwajéb lé syarak, hana jeuet tapulang. Siteungoh treuk. Nyan alasan. Jadi beutôi, lhée mampeuet boh masalah nyan hanya saboh nyang geutulak. Saboh nyang geutarjeh, bahkan ka geutarjeh lé Ibnu Hajar, ka geutarjeh lé Qurtubi. Geutarjeh antara laén Ibnu Hajar Al-Haitami. Lalu Jalaluddin Mahdi sinan hana geukheun na. Jalaluddin malah hana geukheun, hana geukheun nyang muktamad seubut na. Ha, Ibnu Hajar muktamad seubut tu. Óh lheueh nyan Khatib Syarbini. Khatib Syarbini, wa kadza la yathbutul khiyar fiha fil asah. Hana seubut khiyar bak hibah zatu sawab meunurot peundapat sah dan ilat bi annaha la tusamma bai'an. Nyan ka geubloe bèk, kadza qala huna. Meunan mandua, Rafi'i meunan geukheun, Nawawi meunan geukheun disinoe. Wa qala fil babil hibah, dan geukheun lé ureueng nyan mandua bak bab hibah, al asah annahu bai'un, fa yathbutu fihil khiyar. Jadi meunyoe meunan, jadi pakriban meunyoe meunan. Mandua keusinan kheun di sideh. Di Nawawi pun na kheun bai'un fa yathbutu fihil khiyar, di sinoe pun na. Di sinoe pun na kheun na seubut khiyar. Ha. Jadi kalau ilat ideh ngon ilat inoe, ideh bak makam droe. Bak mahal seubut, bak mahal pu, bak mahal hibah bisawab. Inoe bak bab khiyar. Jadi inoe geupeugah bab khiyar nyan hana geupeuduek bak peue kheun, bak hibah bisawab. Bak bab khiyar. Tapi hana geupeuduek bak bab. Jadi nyang geupeugah inoe geutarjeh adalah bak keududukan. Bak keududukan jih. Seudangkan ideh bak droe hibah bisawab seubut khiyar bak jih. Di sinoe khiyar hana seubut bak. Nah, maka watée geukalon leubeh sareh bak bab droe. Seubut khiyar bak jih kheun. Seubut khiyar bak jih bak bab droe hibah bisawab. Seudangkan inoe geupeuduek masalah papat seubut khiyar. Hana geupeurô bak hibah bisawab. Ha, jadi penjelasan di sinoe hibah bisawab nyoe adalah makam khiyar, keududukan khiyar. Ha, jadi geupeuteubiet jih dari keududukan khiyar. Meunyoe ideh bak bab droe, bak keududukan droe geupeuseubut khiyar. Jadi sareh. Sareh that geupeuseubut khiyar. Berarti ilat inoe, ilat inoe hana sinkron deungon sareh gobnyan sideh. Sabab geukheun ideh li'annahu bai'un. Inoe geukheun li'annahu la yusamma bai'an. Ya. Jadi ideh seubai'un. Wa yathbutu fihima khiyar, wa adahu fil muhimmati tanaqusan, wa hamala ba'dhuhum ma huna alal qauli bi annahu hibah, wa in quyyidat bisawabin ma'lumin, wa ma hunaka alal qauli bi annal muqayyada bisawab ma'lumun bai'un. Ma'lumin bai'un, wa yu'ayyidu ta'liluhu huna bi annaha la tusamma bai'an. Wa sawab kama qala al-Asma'i ma hunaka wa huwa muqabilul afsah huna. Wa qad jazama bihil Qadhi Abu Thayyib wa Miri, Syekh Abu Hamid wa ghairuhum. Jadi le that nyang tarjih peundapat sinoe. Termasuk Qadhi Abu Taib, Muhammadi, Syekh Abu Hamid. Abu Hamid Ghazali. Ha? Dan kon mereka itu. Was shawab kama qala alladzi ma hunaka huwa muqabilul ashah huna. Ka beutôi. Jadi bak saboh sagai nyang geutarjih. Kan bak peuet boh teuk hana. Bak peuet boh teuk tetap berlaku kaza, berlaku hukum ikeu kaza. Jadi sama dengan kira meunyoe bak ibra', bak nikah, bak hibah bila sababin ittifaq hanjeuet. Meunyoe bak nikah, bak hibah bisababin nyan nyang muktamad jeuet di sideh bak bab droe. Walau disinoe geupeutamong muktamad hanjeuet, tapi nyang kuat watée tarjih ulama laén adalah nyang kuat di sideh. Sedangkan bak langée, bak ijarah, bak musaqah dan bak jeulamé, nyoe mandum-mandum nyan adalah di ateueh peundapat muktamad hanjeuet. Hanjeuet seubut keu, hana seubut keu. Kiban? Ye, kira ye, bukan kira ye, na pasah kan? Hah? Oh, jeulamé na. Ha, jeulamé na lé. Sakali tabatak gob, teuka bajée jeulamé bisi. Nyoe ka meusamak ka gantoe lé jih ju. Ha. Tapi meunyoe bak pasah jeuet kan? Jeuet peulanja jeulamé mandum bak pasah. Bak pasah biet jeuet peulanja jeulamé mandum. Biet bak watak ilée. Bak watak. Nawawi nyan, Nawawi droe keu Nawawi. Jalal hana protes sapeue lagée geupeugah Nawawi, meunan geupeugah gobnyan hana protes. Mungkin. Ka sabab ka nan droe, sareh bak-bak laén keunan bak boreh kon. Meunyoe bék bak makna sabab. Nyoe dak droe keu Nawawi mandua. Nyoe ka geupeugah lé peue, lé Khatib Karbini mandua lagée nyan inoe. Nyoe sinoe mandua geupeugah nyan kon mék. Idéh mandua geupeugah nyan mék. Maka ka peureulée nyang ka geutanakot, watée tanakot ka peureulée tarjih ureuëng laén. Jadi seluruh ureuëng tarjih kuat sideh. Berarti inoe mukabil asah jih. Nyang asah sideh ata bak-bak bék. Ata bak-bak khiar. Nyang peuet teuk hana dawa lé. Wa yanqati'ul khiyaru bitakhayur. Bi an yakhtara luzumahu awil aqda. Awil aqdi bihadzal lafzi aw nahwi kamdainahu aw alzamnahu aw ajaznahu. Tapi peugah nyoe keu kira-kira syarat. Dan putonglah kira dengan kira majlis nyoe. Dan putonglah kira dengan memilih. Dengan memilih. Pakiban makna takhayur dengan bahwa ka ipiléh akan luzumnya akad. Makna jih ka lôn piléh peujadeh. Lôn ka lôn piléh jadeh. Kan jadeh ka luzum. Dengan ini lafaz. Dengan lafaz ini lafaz luzum. Makna ipiléh piye, kira ipiléh akan luzumnya, arti jih luzumnya akad dengan ini lafaz kira. Ini lafai peue? Lafai akhtaru luzumah, ya? Akhtaru luzumahu, lôn piléh akan luzumnya akad. Au nahwi, ataupun seumpama akhtaru luzumul aqdi. Contoh lagée amdainahu, alzamnahu, ajaznahu. Nah, nyan bak makna ka piléh luzum. Ka ulôn piléh jadeh akad, ataupun ka ulôn lalui akan nyan akad, ka ulôn peulaku akan nyan akad, ka ulôn peubeurlaku akan nyan akad, ataupun ka ulôn peulazem akan nyan akad, ataupun ka ulôn peujadeh akan nyan akad. Nyan bahasa-bahasa nyang lagée nyan. Nyan jeuet kira. Nyan ka jeuet keu takhayur kheun. Nyan ka jeuet keu takhayur. Di surah takhayur, Yakhtaru luzumahu. Peue makna yakhtaru, akhtaru ikheun. Ulôn piléh akan luzum akad, ka saboh. Atau seumpama lafai akhtaru luzumahu, peue ikheun amdainahu, alzamnahu, ajaznahu. Nyan pun kana takhayyur. Nyan watée kana takhayyur, nyan ka putôh bagi soe, bagi jih. Ha, falau ikhtara ahaduhuma luzumahu, bagi mandua jih, nyoe ka lazem mandua. Falau ikhtara ahaduhuma luzumahu saqata haqquhu mantong minal khiyar, wa baqiyal haqqu lil akhar. Jikalau jipiléh akan lé salah sidroe keduanya akan luzum akad, niscaya gugurlah hak jih daripada khiyar dan tinggai hak ureuëng laén. Ha, ilôn ka jadeh, droeneuh kiban, ilôn pike lé. Nyan tanyoe hana jeuet peubateue lé. Jadi kheun ka akad nyan luzum saboh jihat, saboh janib. Jadi piléh lé sidroe, sidroe treuk hana pat peugah haba lé, hana jeuet piléh lé. Walau qala ahaduhuma lil akhar ikhtar saqata khiyaruh litadammunihi ridha bil luzum. Jikalau ikheun lé salah sidroe daripada dua droe akad bagi sidroe treuk, ibu gata tapiléh, peue tapiléh inoe, lah piléh jadeh, peue hana jadeh. Nyan geutanyoe nyang kheun jih hana lé hak khiyar. Yue piléh gob, ka jeuet keu piléh droe peugah. Yue piléh bak gob, nyan berarti droe ka tapiléh jadeh. Sehingga hana tayue, hana tapiléh peujadeh bak gob, nyoe gohlom droe tapiléh kan. Jadi ikandong, ikandong, ikandong makna ka rida bil luzum. Arti neupiléh droe putra jadeh, peue hana jadeh. Berarti ilôn nyoe ka pasti, walaupun hana takheun, tapi ikandong makna lôn ka lôn peujadeh. Droeneuh peujadeh, peue hana jadeh. Ikandong makna rida. Jadi tayue piléh bak gob nyan ikandong makna droe ka tapiléh luzum. Wa yadullu alaihil haditsus sabiqu, dan itunyok di ateueh huköm tersebut oleh hadis yang telah terdahulu, ianya hadis. Peue hadis di likot? Padum uroe ka hadis likot? Al-bai'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa au yaqulu man lil akhar ikhtar. Kan ka salah hadis ya. Atau ikheun lé salah sidroe, sidroe bagi sidroe tapiléh. Nyang berarti jih ka piléh jadeh. Nyan hadis nyan. Hadis likot bak phon bab lé. Hadis bak awai bab. Jadi ureuëng nyang tayue mantong. Wa baqiya khiyarul akhar. Dua, dua belah barang. Droe neupiléh ju, peue jadeh, peue hana jadeh. Nyan deungon takheun neupiléh ju jadeh ngon hana jadeh, tanyoe ka jadeh. Ureuëng jih mantong jeuet piléh. Mantong jih, hai ka peujadeh, mantong jih keu nyan. Dak ka tayue tanyoe. Wa law ikhtara ahaduhuma luzumal aqdi wal akharu faskhahu quddimal fasakh, nyan ka beutôi. Sidroe ureuëng piléh jadeh, sidroe ureuëng piléh hana jadeh. Nyan geupeudua hana jadeh, bak hana sah, peue peujadeh jadeh sidroe teuh. Ya ureuëng kawin sidroe teuh. Al bai'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Au yaqulu ahaduhuma lil akhari ikhtar. Jeuet khiyeu seulama gohlom ijak mandua, gohlom ipisah oleh keduanya. Nyan meunyoe ka ijak mandua, han jeuet mandua. Meunyoe ka ijak sidroe, sidroe han jeuet. Oh, meunyoe ka ijak sidroe, nyan mandua pih han jeuet, sabab hana pat khiyeu lé laén. Au yaqulu ahaduhuma lil akhar ikhtar, ataupun jeuet khiyeu bila ikheun lé salah sidroe bagi keduanya, bagi salah sidroe keduanya, bagi nyang sidroe treuk, peue ikheun, piléh ulée mu. Nyan makna hadis bateue bagi ahaduhuma. Sabab meunyoe nyang sidroe treuk, payah kheun akhtaru baru, ka lôn piléh, nyan baru bateue. Sama dengan makna hadis nyan, meunyoe ka tayue lé geutanyoe keupada salah sidroe treuk, nyan berarti ka bateue. Bagi hak geutanyoe. Jih seubut bagi mandua. Meunoe, dua droe ureuëng, dua droe ureuëng. Seubut khiyeu mandua gobnyan. Mandua gobnyan. Seulama gohlom beupisah keduanya. Nyan mandua gobnyan seubut khiyeu. Teuma ataupun dikheun lé salah sidroe bagi sidroe treuk. Nyan mubaroe hana lé seubut khiyeu mandua. Beutôi lah? Hana seubut khiyeu mandua. Hana seubot kheuyue mandua, boleh jadi itamong dua boh surah. Seubot kheuyue keu sidroe. Ka itamong hana seubot kheuyue mandua. Ha. Afrad hana seubot kheuyue mandua, deungon seubot kheuyue sidroe. Nyan mandua hana tamong. Sidroe seubot, sidroe hana, hana kheun seubot kheuyue keu dua droe ureuëng. Maka hana lazem, hana lazem daripada hana seubot mandua, watée geupeugah hana seubot keu mandua droe, kan hana kuliah. Keu kedua-duanya hana seubot. Mana hana seubot bagi kedua-duanya, boleh jadi seubot bagi sidroe. Maka kala ilat, pakon hana seubot? Karena watée tayue piléh gob, berarti tanyoe ka takira, ka takira droe teuh ka jadeh, kan? Ha, watée tayue peujadeh bak gob, teuma lé ureuëng tayue peujadeh, na ka geukheun peujadeh deungon tayue lé geutanyoe. Ureuëng nyang peujadeh nyan, ureuëng nyang tayue peujadeh, na kheun ka peujadeh deungon yue geutanyoe? Hana. Sabab hana lazem buet gob huköm di ateueh ureuëng laén. Jadi hana geuikab geutanyoe deungon buet ureuëng laén. Ha. Jadi mantong surah huköm bai'ani bil khiyari hana lé, hana lé. Sama dengan laisal bai'ani bil khiyari lé. Ka iteubiet surah. Jadi watée kheun ma lam yatafarraqa, sigohlom dituri oleh keduanya. Nyan meunyoe tafarraqa keduanya, berarti hana seubot manduanya. Peue na seubot sidroe? Sabab ka tafarruq, hana mungken lé seubot sidroe sabab. Ha, sidroe teuk hana mungken. Teuma, au yaqulu ahaduhuma lil akhar, nyan pih hana lé al bai'ani bil khiyari. Teuma mantong na salah sidroe teuk keu khiyar, nyan hana teuntée. Ha, meunyoe na ipiléh, jadeh. Meunyoe hana ipiléh, hana jadeh. Sabab bal al bai'ani bil khiyari nyoe huköm ateueh majmuk. Keu huköm di ateueh jami'. Ha. Nyan geukalon bak ilat, geukalon bak ilat. Jadi bak lafai hadih hana sareh, geukalon bak ilat. Pakon jih keu gugur? Lantaran ka dikandong makna yue keupada piléh. Maka soe nyang yue? Nyang keu ureuëng nyan nyang na ilat. Nyang sidroe teuk hana ilat. Maka hadih kon geucok bak lafai mantong watée geutarek huköm. Geukalon ilat, pakon jih keu ilat ka meugugur? Lantaran jikandong makna yue keupada piléh keudroe. Jadi hana jikandong lé makna yue keupada piléh ureuëng laén, nyang keu bak ilat geucok huköm. Nyang keu jeuet geucok huköm bak hadih han jeuet geutanyoe. Payah ahli mujtahid. Meunyoe tafarruq, sidroe tafarruq ka seubot huköm tafarraqah. Ureuëng jéh jak, meunyoe ka tafarruq dua, tu ureuëng nyoe jak ka tafarruq dua. Tapi meunyoe ngon piléh, nyoe hana beurlaku haba geutanyoe keu gob. Tapi meunyoe tafarruq beurlaku, gadôh. Deungon tabeurangkat sidroe, meunan hana lé meusapat. Hana meusapat lé. Jadi deungon buet sabab tafarruq kheun, nyan lazem daripada tajak sidroe gadôh. Tapi deungon kata-kata, nyoe siapa yang berkata bagi mereka yang seubot huköm. Inoe beda. Wa yanqati'ul khiyaru aidan bitafarruqi bi badanihima li raddi sabati wa yahsulul murad minhu bi mufaraqati ahadihima al-akhara. Wa kadza Ibnu Umar rawil hadisa idza baya'a faraqa sahibahu rawahul Bukhari. Wa rawa Muslimun qama yamshi hunaihatan tsumma raja'a. Dan gugur pula, putus pula khiyar dengan berpisah dengan badan keduanya, berpisah badan dua tadi. Karena hadis terdahulu. Dan hasillah murid daripada hadis tersebut dengan tafarruq, dengan sebab jimufarakah lé salah sidroe ka sidroe teuk. Sababnya karena tafarruq. Dan nalah Ibnu Umar yang perawi hadis nyan, nyan peunyata lom nyang bahwa ibeurangkat sidroe peue mantong tinggai sidroe treuk peue hana lé. Nyoe geupeugah huköm, watée ka ibeurangkat sidroe berarti mandua han jeuet lé. Ipeunyata hadis nyan meunan lom lé Umar nyang riwayat hadis nyan. Peue buet gobnyan? Idza, dan nalah Umar nyang rawi hadis apabila geumubayaah, nyan geubloe-bloe faraqa sahibahu. Lé geubloe-bloe, geupisah lé saat ngon ureuëng bloe, mangat bèk, mangat luzum. Farraqa sahibahu, geupisah akan ureuëng peubloe barang. Meunan geuriwayat Auri. Dan na lam uma, watée geumeubloe ka nyan. Lheueh geumeubloe, lheueh peugah akad bloe, geujak siat lé. Han geuduek lé masa. Dan geuriwayat lé Muslim, "Qama yamsyi hunaihatan tsumma raja'a." Geubeudôh uma, geujak lé huna siat, hunaihah, hunaihah, ke sana sedikit, ha? Tsumma raja'a, geujak lom. Rupanya, geupeugleh droe geuh siat, mangat luzum, mangat luzum bai'. Berarti sidroe mantong jak ka luzum, abéh jih basa laén tu. Jadi, meunyoe geuduek inan teuka hai piadeh, lheueh meubloe geujak siat, oh, dah ini. Nyang geuwoe lom, han jilé beupasa. Ya, teubot. Jinoe meunoe lhée boh kiyeu. Kiyeu majlis, kiyeu syarat, kiyeu aéb. Meunyoe kiyeu aéb, watée deuh aéb mantong beurlaku. Asai aéb nyan beutôi kadin. Meunyoe peumpanyang zaman. Tapi mungkin udeb. Ha, aéb kadin, tabuktikan aéb kadin. Meunyoe kiyeu syarat, lhée uroe. Meunyoe kiyeu majlis, nyang keu majlis nyan. Jadi, nyang na hak beubaih nyang keu kiyeu majlis. Mana hak beubaih peue? Berarti nyan jeuet tapeubateue aju dan inan. Tapeubateue aju, walaupun hana syarat. Hana kayée teupeu jih. Di sinan beubaih aju, ngon peue hana alasan tapeubateue jeuet. Nyan meunyoe kiyeu majlis. Maka oleh Umar ka geujak siat lé. Mabék peubateue deungon tanpa alasan. Mabék peubateue deungon tanpa alasan. Nyan kiyeu majlis. Adapun kiyeu syarat, beuna tasyarat lam akad. Deungon neupeubloe barang nyoe keudroe deungon hareuga sekian, syarat jih lhée uroe lôn lom. Nyoe gak Mana gak lupa. Terlalu ka meunan kan? Nampak watée aéb deungon na syarat nyang bahwa bila bék dawa lom diakui. Ya. Sehingga kiyeu aéb kon na geupeugah, zaid, zawaid peue, zawaid munfasilah, zawaid muttasilah kan? Zawaid muttasilah lahé aneuk, zawaid munfasilah sewa jih kan? Ha, nyan kan, nanti kan geupisahkan ho woe nyan. Ha. Ha, ujrah miseue jih, ujrah miseue geucok lé ureuëng bloe kan? Ha, nyang jih geujok keudeh mandum nyan zawaid, zawaid, sabab jeuet treb, jeuet treb watée.